Te kɛn kɛ nɛy ti ca kɛp kä gaat Nuäär in kɔn te kä Khartoum. Nɛy ti cuɔp kɛ 30, nɔmɔ kɛl mi ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni mi go̱r nɔ dɔ̱ŋ di yɛn a liŋ. Kɛ go̱r kɔn ban lɛr kɔn tin tuɔɔk kä Nuääri rɛy wec ɛn wi̱ni kä Sudan, dee kɔn kɛ liŋ kɛl. Tëëkɛ message mi ci kɛn a jakä gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ go̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱dan tekɛ thi̱n, ciaŋ mi tëëdi, kɛn jek kɛn ɛ bec kɛ latdan ci kɛn ɛ lar kɛ jɛ. A jɛn go̱r ɛmɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ɛn an go̱o̱r di yɛ wä lat. A ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ kap kɛ nɛy gua̱a̱m wä Sudan. A kap kɛ nɛy gua̱a̱m ɛ kɔn Junubin. Ɛ ki̱th Sudan ɛmɛ tekɛ ko̱r. Tekɛ nɛy ti yar mat ko̱r ni mi kä kɔn. Ciɛ Nuɔr ŋuan lɔŋ, ci Nuɔr ŋuan lɔŋ rɛy. Nɔmɔ, yi la ta̱a̱ mi duŋ di lɔŋ da la guɛy na jiɛk kɛn. La pan ŋä ɛ tuɔk ɣöö ya na käp rɛy rɛy. Te kɔn kɛ nɛy ti jɛ nan diɔk kɔn Nuɔrɛ. Kɔn Junub ni ya naŋ. Inɛ kɔrɔ ji̱ ɣöö di inɔ. Ni la. Da kuar kɔ tɔkɔn ta ni guamɛ. Yɛ wä rɛy thɔŋ mi wä ni kuar guamɛ. Ci yɛ wä rɛy bat kä ni kani luɔc mi nan dɔŋ ba nɔŋ ci wä rɛy wala. Mi ba yu nɔŋ ba na wuth kä ba yu wuth ni dial ba ni run Junub dial ba ni wuth. Jɛn dan ti thin nɔmɔ. Gua ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔni, kä gatdi kɔn in te gua̱a̱th mi la rɛy wec kä Khartoum ŋäc kɔn in ɣöö ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ a ko̱r mi bec bec ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Duŋni ɣöö tɛmɛ tëëk mi bec ɛmɛn mi ji̱ gat kɔn diaal ɛ bec thɔŋ mi ɛ rɛy wec kä Khartoum. Ala kɛn la kä mat kɛ rɛy riŋ tin kɔn tuɔɔk thɔŋ mi la ka jiök kɛn ɣöö yɛn ni i̱ cuŋ yɛn kɛɛl kɛ dec RSF kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ duaar tin kɔn tin nyieeny kɛ kumɛ Sudan ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëk ti ŋuan ti tuɔɔk thɔŋ mi ti ci kɔn ka liŋ. Duŋni ɣöö tɛmɛ mi ruac kɔn ci gat kɔn in gua̱a̱th mi la ŋuɛ̈ni Nuäär in kɔn te Khartoum kɛn ti ca nɛy ti cop 30 ca kɛ kɛp ɛ tɛmɛ tëëkɛ rɛy thiec jiɛn. A kɛp kɛ kumɛ Sudan. Kä kap kɛ kɛ i̱ kɛn ni kɛ Nuääri i̱ kiɛ i̱ cuŋ kɛn kɛɛl kɛn i̱ kɔn in te dɔɔr nɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn ti la kua̱r tin cuŋ kɛ kɛɛl rɛy wec in wi̱ni, ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛ wä kä thiec jiɛn kɛ ɣöö bi kɛn nɛy tin kɔn tin ci na kɛp bikɛ wä ruac kɛ kɛ la kumɛ Sudan. Ɛnɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn i̱ ca kɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ wäl, ni̱n da̱ŋ wäl ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ dee luɔc ni kɛ jɔk, dee kɛ luɔc kä South Sudan, kiɛ kuac kɛ mi dɔ̱ŋ dee tuɔɔk ni. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɔn la Junubi la kap kɛ thɔŋ mi ca kɛ kɛp la naŋ ni kɛ gua̱a̱k ko̱r. Jɛ nan kulɛ bɛc ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn nɛy ti ŋuan ti story ŋuan ti kɛ thil ni kɛ ŋäc kɔn ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci rik ci kɛn kɛ jek. Ti dɔ̱ŋ ci tɛɛrɛ rik mi naan lɛ rɔɔd. Duŋni la ji̱ a kap kɛ kɔ ji̱ ram mi car kɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ram mi car mɛt kɛn kɛ nɛy kɔn la Darfuri kɛ guɔpdan kɛ kɛl. Ci ŋuɛ̈n kɔn tɔ̱ ikɛn lat ɛn ɣöö cuc nɛy tɛmɛ rɛy wec ɛn wi̱ni, cɛ lat ɛn ɣöö ba jɛ lar in kɔn la Nuääri. Ci kɔn thuɔ̱k kä duŋ nɛn kɔn te kä Sudan, kɛ ta̱a̱ kä mɛndan ɛn jɛ kɛn wi̱ni. Kɔ dee pa̱nykiɛn dee kä lony a gua̱a̱ thilɛ riɛk mi dee kɛ jek rɛy thi jiɛndan tekɛ thi̱n. Jɛn ɛmɔni. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ jiɛn ci kɛn wä kä Khartoum. Dɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan tekɛ kä kɛm ni rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä kɛm ti ti cuc na thi̱n lɔ̱ŋ kä Nuääri. La ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ri̱w nɛn ti ŋuan kɔn wä kä Khartoum, wä kɛn lo̱ wä kɛn kä Egypt. Ɛnɔ, kɛ gaat ti tiɛni tha̱a̱ŋ in ŋɛ ŋuɛ̈ni ti di̱t. Ala wä na kä Egypt, kiɛ nɛy ti ŋuan jiɛn kɛ bikɛ wä kä Libya kɛ jɛn duɔ̱p mi. Mi ca jiök ji̱ kɛn wi̱ni la ji̱ a ka̱p kɛ, kiɛ ba ji̱ go̱r in dee ji̱ moc kɛ riɛk, la guic kɛ jɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱ ram kɛl mi mɛt kɛ nɛy ti, nɔmɔni jakɛ nɛy kɔn, kiɛ use kɔn kä bi kɛn nɛy ti bi riɛk bi kɛn ji̱ kɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ mi ka̱p kɛ nɛy kɔn ti, nɛy ti cop kɛ 30 tin ca lat a gaat Nuääri in ɣöö ca kɛ kɛp rɛy wec kä Khartoum ɛn tämɛ kä ka̱r rɛy thi jiɛn. Kä cikɛ nɛy ti 30 kärɔ̱diɛn kä wa tha̱a̱ŋ a ti na rɛy jɛ mɔni wän duŋni ɣöö kɛ nɛy ti pay kɛp kɛ kɛn kɔn in ti tini. Nɔnɔ. Tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni wa ka to̱ro̱ni rɛy wec, kɛ ca ran ca ji̱ bi kɛp, kɛ kap kɛ ran baŋ ram mi car mi ca nɛn, ba ji̱ yi kɛp, nɔmɔni ɛ kɛl. Yɛn gaat Nuäär kɔn kɔ̱kiɛn kɔn tin te thɔŋ mi, lan ruac kɛ tha̱a̱ŋdiɛn la thuɔ̱k tin te kä kɛm ni kiɛ tin thiek kɛ gua̱a̱tan, te mi thiek kɛ Khartoum thɔŋ mi, ri̱wdun dɔ̱ŋ thilɛ mi lät yɛn. Dee raan dee luny jɔk dee ben kä South Sudan kɛ guäth mi cɛ bi go̱o̱r mi na bikɛ te rɛy rikä. Ɛn kumɛ Sudan tëë ko̱r kä ruaadɛ. Ɛn ni mi ci mal cɛ kɔn ben jɛn dee raan dee kulɛ gua, ɛ jɛn dee kulɛ lo̱c jɔkɔ kä Khartoum. Ɛ nyɔk, Mɛn dɔ̱diɛn ɛ wä naath kä Libya kɛ ɣöö ŋäc ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi jɛn duɔ̱ɔ̱p naath kä Libya kä jɛ. Nɛy diaal na jiɛn ɛn tämɛ jiɛn kɛ kä Ethiopia, jiɛn kɛn kä South Sudan, bar na ro̱diɛn kä Ethiopia, kä bar na ro̱diɛn kä South Sudan. Kɛ nhiam, South Sudan cɛ da̱k cɛ mi ŋäc kɔn kɛ gua̱a̱th Sudan, so ci na thil future thi̱n gaat ti ŋuan kiɛ ŋuɛ̈n ti ŋuan, a jiɛn mi bar kɛn ro̱diɛn. Kɛ ɣöö thilɛ mal mi nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ni walɛ, ca ruac kɛ kui̱ Ethiopia, kɛ kui̱ gan ŋuan ɛ kɔn jiɛn rɛy wec kä Ethiopia, jiɛn kɛn wä kɛn kä Libya. Ŋäc kɔn ni ɣöö gaat ti ŋuan lɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛm la raar rɔɔda to̱l dɔɔr, you know. Mi ci kɔn liŋ kä ruacni kɛn kɛn ka lat online, la riwdiɛn jiɛn kɛn kɛ ta̱a̱ cieŋ mɛn da̱a̱n jiɛk in te kä Gambɛlɛ, la ce̱tkɛ Gambɛlɛ, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n, jɛn guɔ da̱a̱n jiɛk ti ŋuan thi̱n lɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ gɔ̱a̱r, tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Kɛn i̱ ti kɔn ci gɔ̱a̱r, cieŋ ci gɔ̱a̱r bi ci thuɔ̱k kɛ degree, kiɛ thuɔ̱k mi thuɔ̱k jɛ mɔ, ci lat ciɛ jɛ kä Gambɛlɛ. La gui̱n jɛn ɣöö ɛ ram mi ci di̱t, kä ɛn ɣöö cä gɔ̱a̱r, kä ŋuɔ̱t ɛn ŋuɛ̈t, ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ, ta̱a̱ kɛ buɔ̱m, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duundɛ lɛl a te ka̱m ka̱m, la̱ŋ ɛ kumɛ, thil la̱t mi kämɛ ɣä. Ɛn ɣöö la raan ɛ go̱o̱r ɛ bɛ rɔɔdɛ bar, bɛ wä gua̱a̱thdan wee wä thi̱n ɣän. Ɛ cä ŋi̱i̱c ɛ bä ti kɛ family bä. Kä ci gua̱a̱th wut kä ci cop. Ci ja go̱o̱r ni ɣöö bi nyuur baŋ, la ja go̱o̱r ni ɣöö bi jiɛn bi lɛ wä ja̱l. Bi ji̱ wä jek ɛn gua̱a̱th mi bɛ ji̱ wä jek kɛ ɣöö ji̱n wut. Riw nɛn ti ŋuan jɛn duɔ̱ɔ̱pdan jiɛn kɛ ɛ cuɔ̱c kä ni kɔn la ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ bööthkiɛn mi ci kɛn diɛɛr kɛ ni kɔn la ŋuɛ̈ni. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi dee kɛn rɔ̱diɛn luäŋ kɛ jɛ mɔ ci raar rɔɔdɛ dee luäŋ. Kä ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ci gua̱a̱th wut ci cop. Ti kɛ gɔl, ti kɛ gaat, kä jɛn ɔ thil la̱t mi ka̱m kɛ ji̱. Kä la ja lar kɛn ɣöö ji̱n mi ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Jɛn ɣöö bi la̱t bi jek. Nɔmɔ la kɔn promise ɛlɔ̱ŋ riwdan ti ŋuan. La kɔn ɛ cua guic ɛn ɣöö mi ɛ thuɔ̱k kä grade 12, cɛ wä kä university, yɔ ben dee raar yɔ bä la̱t bɛ bi jek. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la thilɛ la̱t mi jek la ben a lɛl ben struggle. Ɛn ni ti kɔn ɛ ci ji̱ promise dee la̱t bi bi jek ba ilɛ pen la̱t kä jɛn gua̱a̱thdan kualɛ tɛr ni diaal. Ci ŋuɛn ɔ dɔ̱ŋ di kath in dɛr mɔ dee lɛt kɛ manual work dee mɔ gɔaa dee lat kä bi kɔn run ŋuan banɛ kɛ waste. Kä ci kɔn lɛt ci kɔn bi jek. Bɛ jɛ mɛth. Dɔ̱ŋ dee raan dee lat mi manual work dee jɛ lat cɛ mi jiɛn gaat kɔn ɔn tämɛ kiɛ ŋuɛni kɔn kiɛ youth kɔn jiɛn kɛn wä kɛn kä Libya. La raar rɔɔda to̱l yiër wa kɔl luun thɔŋ mɔ. Lakin a lar thilɛ liaam leny liaam, you know. Dɔ̱ŋ mi cia interview cia jɛ liŋ kä ŋuɛni kɔn kɔ̱kiɛn online. Lat kɛn ni ɣöö kɛn 95% kä kɛ kɛn ni ɛ liaam. La lo 5% yɛn kulɛ la guic ɣöö di tek kɛ jɛ. Okay. Ala kɛn kɛ ɣöö yiër ɛ kɔn ɛ ɣöö cian la yɛn a nɛn ɛ kat ɛ kɛɛliw ɣöö cian. So la raan a kɛn mi dɔ̱ŋ ci bo̱o̱dun cɛ wä yak ɛ dɛr mɔ. Kɛ ɣöö nyɔk gua̱th inan na thi̱n kɛ guäth ca ŋäc. Cuc kɛ lo̱ŋ ti kɛ store ti buɔ̱m buɔ̱m ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä riwdiɛn lar kɛn ni ɣöö a ta̱a̱ ciɛŋ man jiäkä dan tekɛ kɔn kä Gambɛlɛ kiɛ tekɛ kɔn kä South Sudan. Kɛ ɣöö ci bo̱o̱th kɔn ci kɛn ŋuɛ̈ni kɔn ci kɛn go̱r ɔ bi kɛn kɛ pay lät, go̱r kɛn ɔ bikɛ riar baaŋ, bi ŋi̱eth bi cu jiääk. A jɛl yɛn a nɛn tämɛ riw nɛn ti ŋuan kä ŋuɛ̈ni. La ŋuɛ̈ni bi math kɛ kɔn kiɛ bi math kɛ tap, so ci bi lɛ diɛɛr kiɛ wuɔr tin kɔn dee lɔc dee ŋi̱eth yar. Bi go̱r ɔ bi thuk kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö kɔaŋ a jɛn dan la wuɔr kiɛ diɛɛr tin kɔn dee te rɛy lɔaacdu kiɛ rɛy ŋi̱th kädu. Dee ni yɔ̱ŋ bä la ka woc jɛ mi ciɛ math. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic kɔn ti kɔn kɛ ŋuɛ̈n ti ŋuan. Cäŋ ni mi la ŋuɛ̈n la ka bɛl kɛ kɛ kui̱ kɔaŋ tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ bi raan bɛ maath kɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi dee la̱t. Gɛr ɣöö dee maath mi ti kɛ yio̱w kɔaŋ thia̱k kɛ lo̱ŋ dee maath kut määdu bat kuän jɛn dan bum ni jɛn nɔ. Ɛn ɛmɛ jɛn kui̱ rik mi naan jɛn kɛ nɛ kɔn lo̱ŋ tin jɛn tin wä kɛ Khartoum kä ba jiök kɛ ben wi̱ni kä bi riɛk bi ɣöö jek. Nɔ, nɔmɔ bɛ jɛ lo̱ŋ. A nyɔŋ i̱ kɔn rɛy cieŋdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Thilɛ lät ti jek thi̱n. Mi ci kulɛ wä rɛy kɛ jɛn bi la̱t bi kulɛ bi jek. Rɛy cieŋ thɔŋ mi tin ɣɔk thi̱n. You know, kɛn organization ni bä ci kɛn i̱ diaal ku kɛn kɛ luäk ɔnɔ. Kɛn nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, you know. Nɛy ti tɔɔt tɔɔt kɛn tekɛ lua̱ŋ ɔnɔ. Cäŋ ca wä yath ni dee wi̱c bä organization, nɛy ti bi jek ba ilar a ram mi ci gɔ̱a̱r, ji̱ wi̱c cäŋ duɔ̱ɔ̱r ci raan a bi lɛ jek, you know. So nɔmɔ la bɛ jɛ mɛth. Mi ji̱n ci thuɔ̱k bä yɔ wi̱i̱ compete bä, ci la̱t ci jek. Kɛ la̱t nɔmɛ ti nepotism ti thi̱n bä sometime, kɛn ɛ kɔn la Nuääri. Mi guɛc kɛ jɛ ci ji̱n waran. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, thilɛ mi bi jek. Ɛnɔ, nɔmɔ bɛ jɛ mɛth. Kä Africa mi guic kɔnɛ, nɛy ti ŋuan cäŋ ci thuɔ̱k mi tëëdi bä. Dee ti kɛ raandu, mi gua̱n maar kädu, mi relative, mi bi yek te rɛy kumɛ kä nɔmɔ, kiɛ rɛy organization kä nɔmɔ, bi la̱t bi kulɛ jek mi thilɛ jɛ, thilɛ wei. Nɛmɛ kɛl mi näk kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɔn ɛ di kɔn ti la naath. Ci kɔn guinyɛ dee kɔn wecdan la̱t, but guic kɔn ɛn ɣöö mi cät gua̱a̱th cä jek cɛn ɛ go̱r bä ka̱m rat dɔ̱diɛn. Nɔmɔ ci mi gɔaa go̱r ɣöö dee nɛ jɛ change kiɛ dee nɛ jɛ gɛr. Nɛmɛ ɛn ɛ daan di yɛ liŋ kɛ kui̱ nɛn kɔn tin wä kä Khartoum ti la wiak kapkɛ, kɛn rik tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk ɔni. Ci raan nhɔŋni jɛ bä wä thɔŋ mi duŋni ɣöö kɛ rik ti kɔn tuɔɔk. Canɛ go̱r ɣöö banɛ pal kɛ kui̱diɛn, ko bi kɔn Kuoth ɛ thiec ko bi kɛn jal ɛ gɔaa, Thilɛ riɛk mi bi raan jek gua̱th dan jälɛ thi̱n kɛ ɣöö run mi wä raan mi gɔaa jek. Puɔ̱nydɛ bɛ bi luäŋ ni kɔn, bɛ bi luäŋ ni ciɛman ni kɔn diaal. Kɔ la ka latest luaac kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ jal a gɔaa, dee kɛn tin kɔn in go̱r kɛn kɛ, dee kɛn kɛ jek kä dee kɛ kɔn luäk. Cikɛ ni ti kɔn ŋäc kɔn ci wä kä Europe in tämɛ. Luäk kɛn naac dee wi̱c thɔŋ mi luäk kɛn ciɛman kɛn kä luäk kɛn community dan. Ɛnɔ ɛn amɔ jɛn dan a go̱r kɔn. Kä mi ti dee wi̱c bä, kä tëëk mi gɔaa mi ci jek bi go̱r bi nɛ kɔn bi kɛ luäk ɛ jɛ. Ci kɔn go̱r ɛn ɣöö kɔn banɛ biɛt baaŋ mi tëë mi luäŋ kɔn ɛ lɛn banɛ jɛ la̱t. Nɛmɛ go̱r jɛ dee lar yɛ kɛ kui̱n ɛn kɔn wä thɔŋ mi. Gua̱a̱th mɛ mi bi kɔn kä Gambɛl, ɛnɔ. Banɛ ruac kɛ Gambɛl, kɛ kui̱ Gambɛl right now. Gambɛl ɛ wecdan mi gɔaa. Wecdan mi canɛ te thi̱n, ni kɛ kɔr gua̱th mi bäär, cu mɛn tämɛ te kɔn thi̱n. Nakɛ kɔr rɛydɛ, gɔ̱r kɔr rɛydɛ. Ala tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti ruut kɔn kɛ rɛy Gambɛl. Ɛnɔ. Ɛn kɛn ti ti diaal ti, kɛ kɔr gua̱thidan ëë ci wä kɛ ɣöö ɛn ɛ ram kɛl mi pi̱th kä Gambɛl, kä ŋa̱c ɛ jiäk diaal ɛ kɔn tin jiäk nɛ kɛ kä Gambɛl, ɛ ŋun ɛ kɛ kɔn gaat ɛ tuk nɛ ni class kɛl, ɛnɔ. Tin jiäk ti kɔn ɛ jiäk ɛ kɛn ŋuɔ̱t ɛ jiäk kɔn ɛ cu mɛn ɛ tɛm ɛ ŋun a kɛ na gaat ɛ tiɛni, ɛnɔ. Kɛn ɛ diaal kɔn te ɛ Gambɛl ci kɛn cuuc la kɛn ɛ wur duel gɔ̱rkä. Kɛn wur ɛ kɔn ti thi̱n tɛm mi nakä na ci mi pay tuɔk nakä ni wal, ɛnɔ. Duundɛ mi kɛn cieŋdu kɛn kɔn ben kä Gambɛl, of course, la ti thi̱n. Kä riɛk ɛmɛ tuɔkɛ kɛ disunity kiɛ thil mat kɛ mi naan te kɔn kɔn Nuɛɛri tin te kä Ethiopia. Ci kɔn tekɛ gɔ̱a̱r ŋuan ɛlɔ̱ŋ, te kɔn kɛ gɔ̱a̱r ŋuan te lar ɣöö pɛlɛ, you know, pɛl ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A cieŋ ci jiɔ̱ŋ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ci pɛl dee yɛn gak kiɛ dee mɔny ji̱ riɛk, you know, kɛ ɣöö pɛl kɛ. But pɛl ɛn daan te kä Gambɛl ɛ, ca pɛl mi cɔɔd lot, ɛ pɛl mi jiɛk, ci pɛl mi dee ni kɔ̱kiɛn, dee kɛ tëk. Ɛ pɛl mi dee näŋ ni ti kɔ̱kiɛn. Pɛl mi guiy raan rɔɔdɛ kä ruaadɛ ni ɣöö mi cä jiäk ɛ cɛn ɛ go̱r rɔɔdɛ ŋak ɛ jiäk. Nɔmɔ ɛ pɛl mi jiäk, ci pɛl mi gɔaa. Ɛ mo̱o̱ kɔn guäth ɛ kɔn in tuɔɔk rik thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni ciaŋ guäth ɛ kɔn la rik ɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ Itaŋ. Ɛnɔ. Ɛn kɛ kɔr guäth ni tëë kɔn tëë go̱r kɛ jɛn ɣöö ba thuk Nuɛɛri ba jɛ gɔ̱r, thuk Nuɛɛri mi ku kɔn thi̱n ɛ walɛ. Tëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci pay kɛ kui̱dɛ. Tëë yiey ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci li̱w wä ɛn rɛy go̱r kä thuk Nuɛɛri kɛ ɣöö ba gɔ̱r kä Gambɛl ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ. Ci mi pay tuɔk ɛ tämɛ. Tëëkɛ right ti ca lo̱k kä kɔn kiɛ ti ca pen kɔn kɛ gua̱th mi bäär. Ɛn nɛy ti kɔn la ciɛ man kɔn. Ɛn ɣöö ba thok ba gɔ̱r ci na li̱w. Ɛn thok Nuɛɛri nɛmɛ. Mi ci ri̱wdan walɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ gɔ̱r kiɛ dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ go̱r bɛ gɔ̱r bɛ jɛ ŋa̱c. Ci na li̱w thi̱n ɛn ɣöö bɛ te gua̱thdan tëë thi̱n ɛn tämɛ. Ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ thok Nuɛɛri. Kä nɛy tin kɔn ti nhiam, nɛy tin kual yar tämɛ. Ci mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö a ti kɔn kɛ nɛy ti ci lɛt. Ɛnɔ. A bä nɛy rɔ bä kɛ mention. Ɛn a Bol Kɛt kɛ Ramsey. A kɛn diɛn ti ti kɛ nɛy ci lɛt. Ɛn tämɛ Bol Kɛt jathin, ŋäc kɔn a jari ti jiɛn, ruac kɔn. Cɛ fight kɛ kui̱ ɣöö bi thok ba, banɛ jɛ gɔ̱r kä Gambɛl dan. Cɛ fight ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bi thok Nuɛɛri ba buɔ̱ŋni kɛ ba kɛ gɔ̱r. Ɛnɔ. Cɛ fight kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti kuacä ciötkiɛn kä Gambɛl kä ɣöö bi thok ba jɛ gɔ̱r kä ba la thok mi bi cop ni kä college ɛnan ɣöö ba jɛ gɔ̱r ba department mi gɔ̱r jɛ kɛ la kä thuk tin kɔn gɔ̱r kɛ Gambɛl. Ɛn ɣöö bɛ cup gua̱thdan tëë thi̱n, tëëkɛ tin mi di̱i̱t. Tɛmɛ ja̱rɛ thiec jɛn, kuacä mɛn dan lɛt kä thiec jɛn, I don't know. 'Cause raan la ti kä thiec jɛn kɛ reason. Jɛn ɛ wun mi di̱i̱t, kä cɛ fight kɛ kui̱dan. Cɛ fight kɛ kui̱ do̱r, cɛ fight kɛ kui̱dɛ. Cɛ thok Nuɛɛri, cɛ jakä ɣöö bɛ te thi̱n. Ɛn ɣöö bä thok Nuɛɛri bä gɔ̱r bä. Tëë tet, ɛn ɣöö ba gɔ̱r bä nɛy kɔ̱kiɛn, tëë tet. Jɛn kɛ nɛy diaal kɔn ti cikɛ lɛt kɛɛl kɛ ɣöö bi thok Nuɛɛri ba jɛ gɔ̱r, cikɛ lat mi di̱i̱t ci kɛn lat. Duŋni ɣöö walɛ, ti gua̱ndan tëë kä thiec jɛn, kɛnɛ gua̱n kɔn ti kɔ̱kiɛn kɔn tin cakɛ yɛn kɛɛl. Kä still, thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tëkdan tëkɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmi. Sometime, ala kɔn, gua̱a̱th pay ram pay duɔl ala kɔn a go̱o̱r lo̱ŋ bi kɔn ɛ tim kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. But mi ci time wä, banɛ jɛ forget, ci kɔn bi lɛ diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Ti diaal a ti kɛ process. La generation a bi bɛ luaŋdɛ bɛ jɛ lat, bi generation ben bɛ luaŋdɛ bɛ jɛ lat. Duŋni ɣöö ci kɔn go̱r nɔ dee kɔn kɛ guic jɔɔr, kɛ ta̱a̱dan la kɔn ŋuan ɛ guic jɔɔr, especially ti kɔn kɛ ni ci gɔaa ti te raar, ni ti di̱t. Tim ti kɔn kɛ doctorate, PhD holders, kɛ ni ti kɛn diaal, thil ram mi diɛɛr kɛ tin kɔn tuɔɔk Gambɛl. Ɛn ɣöö Gambɛl ɛ gua̱l lieth kä kɔn, ɛ gua̱l lieth. Duŋni ɣöö nɛ kɔn di̱t, ci kɛn thil ram diɛɛr kä kɛ. Ɛnɔ. Tiɛmɛ yɛ, Bol Kɛt, kiɛ gua̱ndan Bol Kɛt, Kɛ ɣöö tëë kɛ thiec jɛn ɛn te right now. Ka̱n mi ruac kɛ kui̱dɛ. Duŋni ɣöö jaathin a ram kɛl kä thuk tin kɔn ti latkɛ kä thuk Nuɛri mi ba gɔrɛ ɛn walɛ. A ram kɛl mi ci fay kɛ kui̱ thuk Nuɛri kɛ ɣöö ba gɔr kä Gambɛla kä fay ni jɛn kɛ ji̱ dhuaaran ti la bɛr kiɛ Anyuak. A ko̱r mi di̱i̱t ɛmɛn ti nɛy thi̱n kä Gambɛla ci a ko̱r mi tɔt. A tuɔɔk ni rɛy office ni tin kɔn ni na thi̱n ti ko̱r tëë thi̱n. Duŋni ɣöö cikɛ nɛy diaal fight. Cikɛ nɛy diaal ŋäc ma naan in lɛr rɔɔdɛ mɔ. 'Cause some people thilɛ mi dɔ̱ŋ thilɛ mi ŋäc raan kä ta̱a̱ dan lɛr ŋɔak ro̱d in jɛ Gambɛla. But mi ram mi ce̱tkɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö ca raan ca do̱r ca bi bath ɛ ti thi̱n. A di ma lar di lar. Ɛnɔ a ci dee biɛt kiɛ bi rɔɔdɛ buath kɔɔr a lo̱ buath kɛ ni cikɛ mi la yaŋ la jak buath kɛ. Ɛnɔ bɛ te ram te nhiam ba yaŋ ba kulɛ cuac kɔɔrɛ. Nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk. Bi kɔn duɔr bi kɔn a lar a lo̱ ji̱n mi ti kɛ riet. Ram mɔ la ja ŋäc jɛ nɔmɔ lo̱k jɛ. La ran ni la ran a ŋäc kä kɛ kɛn ji̱ dhɔaran ɣöö ŋak ɛmɛ. Tiɛm lotdɛ ni jɛ ɛ jɛn mi lo̱k kɛ ni tin kɔn ti la ruac kɛ ɣöö den wääri dee kɛ rut in mat tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn lo̱k kɛ naan. Ɛnɔ ɛn ɛmɛ nyoth jɛ guan ɣöö mi nyiɛr kɛ ni ti la intellectual kiɛ ni guic jɛn ɣöö dee do̱n wääri dee rɔɔdɛ mat dee rɛ ti kɛɛl. Ni tɔn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn do̱r bi kɛn ɛ bath. Go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba do̱r ba jɛ bath ca go̱o̱r ɣöö ba do̱r ba jɛ pi̱th ɛ kɛn. Kɛ mi lo̱k ni you are intellectuals. Ram mi intellectual, ram mi intelligent kä society ɛmɔ rɛy do̱r ɛmɔ. Nyoth jɛ gua ɣöö ni tɔ nyir kɛn puɔ̱ny tieekä dan te kɔn. Ɛ nyier tieekä. Ɛ ɣöö go̱r ni jɛn ɣöö dee ji̱ bath ca ji̱ dee nyɔk ɛ nin a dee biɛt. Ɛnɔ ɛ jɛn lat dan ɛ lɛ nɛ ji̱ cieŋ dan. Ba ri̱wdun yɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin kuan wɛr kuakä la yɔ̱ŋ kä yɛ. Duŋ mi kɛ kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ la ŋuan la ka kɛɛp. Ta̱a̱ tëëkɛ nɛmɛ dee ni ciötkiɛn ŋa̱c kɛl kɛɛl ɛn ɣöö one day mi ci raan cɛ dɔ̱ŋ ɛ kɛn bath ɛ dɛɛr ɛmɔ kä kɛn kua̱r kɔn ki böth kɔn dee raan wi̱i̱ a thiec kɛ mëëdan. Ci mi jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ ciɛ cäp ci do̱r cɛ li̱w tet kädu. Ca do̱r ca jɛ yɔ̱ŋ tet kädu kä thilɛ mi ci lar. Ɛnɔ dee raan dee jɛ thiec. Dee kɔn kɛ thiec bä mɛn kua̱r tëë nhiam tëë kɔn tëë ci ruec. A cäŋ ci raan cɛ ku ruec kä bi wä nyuuth dhɔr baŋ ŋot ɛ bä ti kɛ riet kɛ ɣöö ji̱n ci do̱r mi di̱i̱t ci jɛ ruacni kɛ nhiam a cäŋ ci lɛ jiɛn. Deri ti kɛ riet kä do̱r dan ti kä Gambɛlɛ ti la Nuɛri. Di mi lat di mɔ deri lar di jal in kɛ nɔ ci kuɛr mɛ cɛ lar dee somebody bä dee ra advisor kä nyiŋ tin kɔn tin pɛ. Kɛ ɣöö ni di nhiam ni di piny jɛn cɔl kɛn kɛ nyiŋ. Ɛnɔ ɛn ɛmɛ go̱r jɛ ɣöö dee jɛ tiɛm yɛ. Ko la gua̱ndan ni Bol Kɛt jari thi jiɛn. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛ yan kɛ jɛ. Jɛn ɣöö i̱ ko̱i kun weri kuk ɛ defend but kuecä mɛn cɛ lar mi dee jɛ yɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ duŋ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ lar ɛ dee jɛ kulɛ yɛn dee kulɛ ŋa̱c but I don't know mi cɛ lar ɔ mi dee yɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ ko ran la jɛ yɛn ɛ ko dɔ̱ŋ tëëk mi cɛ lar ba kulɛ ŋa̱c. Ciɛ tɛm mi lar ko cäŋ kuɔth nyɛk ji̱n ba ji̱ yɛn dee cu thiec ɔ kɛ ŋu mi cä lar. Ci nɛmɛ kɛ nɛmɛ ci lar ko cä ruac but kan mi dan ca lat ɛ Bol Kɛt kan ɛ nɛn. Mi yɛn kɛ jɛ lo elder. Ca elder ca jɛ dee yɛn ɛ kɛn ɛ riɛt. Ca elder ca ka yɛn kɛ baaŋ kä kɛ ran kɛn ɛ riɛt. Dee mi lar ɛ kɔn lar ba kul ŋa̱c ɣöö jɛn tëëkɛ tet kä mi dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ cikɛ mi tëërɛ jɛ mɔ tɛmɛ kä kɔn gaan Nuäri kɔ̱kiɛn ŋäc kɔn tëërɛ jɛ mɔ. Ɛn kua̱r kɔn ŋäc kɛn ɛn ɣöö ti gua̱ndiɛn tëërɛ jɛ mɔ but they don't care. Nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci Gambɛl cɛ tëërɛ ɛ mi ci dak already kä Nuäri ci Nuäri cikɛ jiɛk. Kɛ ɣöö thilɛ mi lät kɛn ɛ yan kɛ kɛ mɛni di̱t kɛn. Tekɛ thi̱n ɛ guic kɛ tekɛ ni waŋ nɔmɔ ɛ riɛk ɛ mi ji̱k Nuäri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Guiɛ jɛn ɣöö mɛ naan tuɔɔk Gambɛlɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ yɛn kä mɛn yan kɛ Nuäri kiɛ ŋot ɛ yan kɛ naan tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö denɛ jɛ kui̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni ɣöö do̱r a ca yɛr. Mɛn ɛ diɛn ɛn go̱o̱r ɣöö bä lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ riɛk mɛ naan ci tuɔɔk kä jɛwä. Riɛk dan ci tuɔɔk kä jɛwä diɛwä jɛ kɔn diaal ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k cikɛ tɛth niɛn. Kɛ nɛy rɛw ti ca moc kɛ baar ɛ bɛr kiɛ Anyuak. Nɛ kɛn ɛ Nuäri kɔn cikɛ kɔn lɛm kɛ gua̱a̱th mi bäär ci kɛn kɔn nɛ kä Kakuma. Cikɛ kɔn nɛ kä Gambɛl many times bɛr kɛn kɔn. Thilɛ mi canɛ mi lat cäŋ ɛ kɛl thilɛ mi ci kɔn lɛl bä. Nakä kɔn ciaŋ kɔn ba kɔn thuk, by the way. Ba ram kɛl nɛ guaw nɛ rɛw guɔm nɛ diɔk guɔm kɔn gui̱n ɛ dɔŋ ɛ mi thil luɔt. Ɛ ko̱ ɛ ŋuan kɔn lia̱a̱ thil ɛ ŋuan na. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben la ja go̱o̱rä bi naar in mat. Ram kɛl kä ruaar mi yiëëdɛ jiɛn duŋ mi ɛ nuäärä-diɛn kum jiäk mi lɔ la̱t ɛ ku ilɛt kä nuäärä-diɛn diɛ ɣöö Gambɛl ciɛ cɛ dak diɛ ɣöö. Kɛ ɣöö kɔn nhɔk kɔn ɣöö banɛ nyieny kä ro̱o̱dan ci kɔn go̱o̱r nɔ dee kɔn ɛ jur kɔn cɛŋ kɔn ɛ jiäk ci kɔn go̱o̱r nɔ dee kɔn kɛ jiöm lɛ diɛn ɛmɔ ɛ mi jiäk. Kɛ gua̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ci kɔn cuc. Ɛmɛn ci rɔ la̱t kä jewä ɛ riɛk mi di̱i̱t mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛy ti ti thilɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ram ɛmɛ i̱ ɛ refugee kɔn diaal cal kɔn ɛ nuäärɛ. Ɛn guɔ̱ɔ̱r ca ran näk thi̱n ɔ nak jɛ ɛ nuäär ca näk kɛ ɣöö jɛn ɛ ran South Sudan, ca näk kɛ ɣöö ɛ ran Ethiopia, nak kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ ɛ gat nuäär. Ɛn gua̱a̱th cikɛ nuäär jek thi̱n ɛ wä kɛn jek gua̱a̱th ɛ col col kɛn jek thi̱n bi kɛn yi̱k näk. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɛmɛni kɛ ɣöö ɛn ɛ ram mi ŋi̱i̱c kä ŋi̱eecɛ kä Gambɛlɛ. Kä ta̱a̱ kel kɛ kɛ cäŋ ta̱a̱ thi̱n ni ciaŋ ciɛn feel safe. Rɛydiɛn a cäŋ ruacɛ kɛ raan bä dualä tok ŋa̱cɛ ɛn tam ci raan jɛ gua̱a̱th dee moc kɛ riɛk. Duŋni ɣöö la duak gaŋi ji̱n kä ruaadɔ kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ ji̱n mi ti kɛl yɛn ɛ yak kiɛ yɛn ɛ lony ɛŋu mi derɛ lɛl bi rɔ kuath. Bi ma lar bi la jali bä bi guic bä di jali di gua̱thdan jɛlɛ thi̱n ca nhɔk ni ɣöö to ti na kui̱ yiër gua̱thdan lɛ nath. Ca nhɔk ni jɛ but situation force a kɔn. Ko lar jɛ ni mɛ wecda kä jɛ nɔ run ba i̱ moc kɛ riɛk. A ji̱n jiök ni kɔn tin la dämuɔr tin kɔn tin nhiamdu bikɛ ŋɛɛny kɛ ji̱n ɣöö ji̱n ci politic ci la nɛmɛ ci politic nɛmɛ duŋ nuääri mi na kɛn do̱r kɛ jɛ. Run mi ca bath. Cikɛ nɛy ti kɔn ca bath ɛn thil mi ba lɔ lat bi cu wä thil mi duin ba lat ba lɔ lat ni mal kɔɔru ni ca bi cak mention ni jɛ. Gambɛlɛ cäŋ ca raan näk thil ram cuɔlkɛ. Thil ram mi cuɔlkɛ kɛ kulɛ la nuɛ da̱ŋ di ca näk ɔ mi na mi lar na cuɔlkɛ diɛ bɛr ciɛ cikɛ thuk ciɛ ci kɛn näk na ci kɛn päl. Kɛ ɣöö ci kɛn na ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ mi cuɔl kɛn kɛ ni ŋuan kɛn kɛ cɛ dee tuɔk. Ci kɛn kɛ dee luäŋ ku kɛn näk nath kuɛn lɛ tuɔk ni ni long time. A jɛn näk ni ciaŋ nɔnɔ thil duin päl kɛn so kɛn go̱r kɛn ɣöö bi kɛn tekɛ kɛ ti ŋuan a ti bi kɛn kɛ la̱t kɛ kɔn kɛ ɣöö bikɛ kɔn la number an bi kɛn reduce kiɛ bi kɛn pekdan bi kɛn ŋuk. A jɛn la̱tdan ti bɛr ti kɛ thi̱n thil duin bi lät kɛn bath kɛn do̱r bath kɛn mi cuali do̱r bath kɛn do̱r nuɛri kɛ Gambɛlɛ. Kɛn ɣöö bi nuɛri bikɛ dual ci mi ŋäc yɛn ɔn tämɛ ɛn i̱ täŋ ci riw nuɛri ŋuan ci kɛn thi̱n ɔ tämɛ ci nɛy diaal cikɛ jiɛn ɛlɔ̱ŋ ci na ben thar pa̱. Ɛnɔ kɛ ɣöö ci na dual kɛ ŋa kɛ bɛr kɛ ta̱a̱dan lɛ kɛn a lɛ cieŋ ni mɛn ŋɛɛny ɛ kɔn nɛy ti cikɛ kɔn lem kɛ ɣöö yɔm mi ci kɔn wä ku kɔn defend. We do self defend ba ri kä kɔn ba bi yɛn nɛ kɔn kä nɛy ti kɔn yɛn a bäni kɛ nɛy kɔn la gaat nuɔri. A buɔ̱m mi tëëdi dee ti nhial lɔ kä yɛn thil yɛ buɔ̱m nak yɛn i̱ ciaŋ kä thil mi lar yɛn. Nɔmɔ a guiɛ jɛn ɣöö cärɛ kɛ kui̱ny ŋuani kiɛ cärɛ kɛ nɛy ti duaar ti bo̱o̱th kɛn kɛ. Nuɔri bum kɔn. Canɛ ŋuan ku pɛl kɔn pɛl kɔn. Kɔn canɛ gɔ̱a̱r cik nɛy kɔ̱kiɛn. Mi ɛ ko̱r kan ŋa̱c ti ram dee kui̱dan. Ba riɛkdan kɛ kɔn slow mind. Ala ŋi̱th kɔn kɛ ŋi̱th ti tɔt cikɛ ŋi̱th ti la cär ɣöö dee däma dee näk ta̱thi̱n dee ma näk ta̱thi̱n dee nyima näk ta̱thi̱n. Kɛn ti ti kɛn diaal mi kɛn kɔn calculate ɣöö do̱r i̱ ŋu thilɛ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n. Gambɛl ci country, Gambɛl ɛ state, a small state ki Ethiopia. Mi teni do̱r da̱ŋ dhiec rɛydɛ kärɔ. Ci mi di̱i̱t ci country ɛ dee na li̱w thi̱n i̱ ciaŋ li̱w do̱r li̱w rɛydɛ. Kulɛ la Nuɛri cop kɛ di tekɛ Gambɛl. Kɛ Nuɛri cop kɛ di tekɛ kɛm. Mi dee do̱r dee jɛ lɛm ni ciaŋ nakɛ jɛ ni ciaŋ kä bɛ kɛn ɛ thilɛ gaat Nuɛri ti kɛc kä ni ti kɔn la di̱i̱t kiɛn. Ala kumɛ mi ci na mat cikɛ raan kɛp kɛ buɔ̱m. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ti kɛn ni a kɛp kɛ buɔ̱m. A jɛn i̱ cia nɛn mëëdan kä Makɔt kɛ tëë kɔn dee cia nɛn kɛ ɣöö ci bɛr ci kɛn buny kiɛ dee ni ci kɛn kɛ moc kɛ yio̱w mi bikɛ ni kɔn bi kɛn kɛ kulɛ ni kɛn thɔŋ mi. Kɛn tini jɛn pa̱a̱tdan lɛt kɛn. Ala buny dee kɛ dual kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn i̱ ti mɔ ti la na kä kɛ kɔn do̱r. Mi ti kɔn kɛ mat thilɛ mi dee kɛn a lar cäŋ ɛ kɛl. Ala raan ca bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä Ethiopia. But ji̱n bath ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi thil yɛ mat ɛn tɛm mi jalɛ kɔn raan kä bɛ wɛth yɛ gua̱a̱dan lat kɛ duɔthin. Bɛ wɛth ɛ lo̱o̱th lɛr ci thil mi ŋa̱cɛ kɛ dämar mi jäl ni kɛl. What will happen? Bɛ pɛn. Bi mɛn lat nɛ bä bɛ cu pɛn ko ci nɛ mɛt. Ɛn thil mat ɛ Gambɛlɛ ɛ kɛl mi ci kɔn nɛ kɛ lo̱ŋ go̱r jɛn ɣöö dee Nuɛri dee kɛn car thin nyɔk. Nuɛri Gambɛl cia niɛn. Ɛnɔ, but kan niɛn. Ɛnɔ, ko nhɔkä do̱rä mɛn ji̱n bä go̱r jɛ di do̱r dee ri nhɔk. Nhɔk dukɛ do̱r ci ɔ bikɛ moc kɛ yio̱w. Ci ɣöö bikɛ moc kɛ kuän. Duŋni ɣöö bi racdiɛn bi jɛ gaŋ. Jɛn cual i̱ nhök do̱r. Mɛn ca kul lat rɛy ruac Kuɔth inɛnɛ ca lat ɛn ɣöö wa ram mi nyuur gat i̱ tɔɔt i̱ wa nyuur nɛ ɛ Kuɔth. Kä yɛn diaal yɛn i̱ kɔn la politician mi kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Wi̱i̱ yɛn rɛy luaak Kuɔth ni ciaŋ lɛ diɛn fundraising ni yor yɛn yo̱o̱ piny rɛy lueek kuthni. Bia nhɔk ni yor yo̱o̱ni piny kä lia̱a̱. Bi yɔm mi ca cɔl bia ben bia yio̱w bia kɛ yuɔr piny bia rɔ jiɛc ko̱ nyoth yɛn rɔ̱dun. Nɔmɔ diɛw jɛ cɛ diaal cuɔ̱ŋ. Ala do̱ran wäni jɛ nhiam kiɛ run kɔn wäni kɛ nhiam. Run gua̱dun bɛ thuɔ̱k run. Bi gua̱n nɛni kɔ̱kiɛn bi lɛni ben. Duŋ mi dee yɛn tëkdun nɛn täämɛ duŋ mi dee yɛn rialikä gɔaa, dam mi gɔaa. Ɛn cɛn yɛ bi lam yɛn i̱ kɔn la siasin kiɛ ni kɔn la politician ni kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi jiɛk lät yɛn. Ba dee la rɔ Kuoth thiap locdun. Ɛnɔ. Ca wee thilɛ mi jiääk mi dee mi jiääk tuɔk raar. Ɛn i̱ buay kä ruaadɛ dee mi jiääk dee cɛ tuɔk raar. Dee jiök yɛn ɣöö cieŋ tin jiäk tin kɔn diaal in tekɛ yɛ. Ɛ Kuoth Nhial go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɛ woc ɛ kä yɛ kä bia do̱r bia jɛ lät ikä. Kɛ lɔc mi gɔaa mi thil daar, lɔc mi gɔaa mi thil dääk, kɛ ɣöö kɛn tin kɔn tin bi do̱ran kulɛ ka̱m nhial. Ɛ nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee la̱r yɛ, ɛ kɛn nɛy diaal kɔn tin nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ naŋ nhial. Ɛ nɛy ti ŋuan la jaa guic kɛ ji̱n mi ruac kɛ kui̱ Nuääri. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cɛ encounter on the way. Dɔ̱ŋ bi raan jiök ji̱n ŋum la ruac ɛmɔ kɛ ɣöö Nuäär dee kɛ tɛn ɛnɛ. Ji̱n leny ŋa kɛ nhök Nuääri. Leny kɔn ro̱o̱dan by the way. Leny kɔn ro̱o̱dan. Nhök kɛ different. Cäŋ wä kɔn kä nhök ɣöö ji̱n mi ti kɛ ciek. Nhök ciekdu. Kɛn ta̱a̱dan cieŋ jɛ ɛ different kä wuni diaal. Ɛnɔ. Tëë ram naan yes dee ji̱ use bɛ ji̱ pɛl bɛ wä kä rat di nɔmɔ ca cɔl nhök. Nhök ɛ wa no matter what kua lɛ la lar kɛn ɣöö ji̱n mi ci ciek ci jɛ kuɛn. Bia te kɛɛl kɛ pek tëëkdun kɛɛliw. Ɛn ni lia̱a̱ kä ruaadɛ bi yɛ da̱a̱k kɔn rɛy tɛk. Ɛ different. Kɛ tha̱a̱ŋ nath on the way cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɔaŋ walɛ kɛ mi ci gui̱cä bi ciek bi jɛ däk cäŋ thilɛ mi jiäk mi cɛ lat. So nhök ɛ different. The same thing goes kä nhökdan kɛ Nuääri bä ɛ different. Ti ram na lät ra lät duɔ̱ɔ̱r kuɛn ba kɛ ŋu ŋu cɛ nɛmɛ lɛl. But ŋäc kɔn jɛ ŋak ko̱ cɛ nɛmɛ lat dɔ̱ŋ ɛ jɛn la nhök. But internally ɛ different. Nhök kɛ nhök duɔ̱ɔ̱r ɛ different. Ɛnɔ. So tëëkɛ nhök mi ci rɔɔdɛ bi wany ɛ nhök mɔ ji̱ nhök dan ɛ go̱rkɛ kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Ɛ cäŋ lo̱k ji̱ bä ci bi gui̱cni kɛ kɛ ɣöö bikɛ mi jiääk bi kɛn jek. Ɛnɔ. Bi go̱ri kɛ kä mi gɔaa ɛ cäŋ bi kɛn ɛ cip kä mi ci rɔɔdɛ luɔt bi jaa go̱r ni ɣöö bi mi gɔaa ni jɛn bi la̱t mi bi ka̱m kɛ kiɛ bikɛ luäk rɛy tɛkä. Ɛ cäŋ lar ni riɛt kä ruaadɛ riɛt mi gɔaa mi dee kɛ tek ɛ contribution kɛl ɛ mi dee ri thop kä community. Kuanɛ päl ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱n kuäär. Ɛn ɣöö ji̱n kuäär puɔ̱nydu di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal a ti. Ko ɛn ɣöö bikɛ tek, ɛn ɣöö bikɛ mi̱th kɛ kuän mi gɔaa, ɛn ɣöö bikɛ maath kɛ pi̱w ti gɔw, ɛn ɣöö bikɛ tekɛ duel wal, bi kɛn tekɛ duel gɔ̱rä kɛ car ti gɔw, kɛ duel ti gɔw, bɛ yi̱k bi raar kä kuäär, kɛ ɣöö kuäär ɛ jɛ ramdan bi na kulɛ force, kä ɣöö ɛmɛ gɔaa mɛ a la̱tkɛ. But kuäär mi ci diɛɛr, ti thi̱n kɛ run diaal, nakä ni nath kɛ ruecdu. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r diaal i̱ ruec Gambɛlɛ nakä ni Nuäär thi̱n thil ram ci mi gɔaa ci ni la̱t. Cäŋ kɔn guic kɔn ɛ kɛn wi̱i̱ kɔn diaal ti bɛ cu kɛpɛ ɛ cɛk ti kɔn Itaŋ ti kɔn thi̱n. Itaŋ thilɛ mi ca la̱t thi̱n, nothing there. Ɛn puɔ̱ny Itaŋ ɛmɛ thilɛ mi ca la̱t thi̱n. Mi dee lar ɣöö nɛmɛ ca jɛ la̱t ɛ kuäär ɛmɛ kä Itaŋ. Wanɛ kä larɛ kuäär Gäŋ. Kuäär Gäŋ cualɛ ji̱ kɔn wal. Kuäär Gäŋ thilɛ mi ca la̱t thi̱n cäŋ ɛ kɛl. Thilɛ duel ti gɔw ti te thi̱n ɛ kɛ duel yanɛ. Duel yatɛ kä ruaadɛ kɛ run diaal. Kä jɛn cualɛ ji̱ kɔn wal ca kɔl bi cɔli larɛ kiɛ kuäär Gäŋ. Mi kɔn wä kɔn kä ji̱ kɔw ɛn dan te ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ, cäŋ ɛ hotel cak thilɛ jɛ. There's nothing there. Kä cɔl na rot ɛn ɣöö ikɛ kɔn ni ti ci cop ti dee wi̱i̱ kiɛn dee kɛ la̱t. Kɛ ŋu? Kɛ warɛda. There is nothing there. Mi wä kɔn kä Makuei warɛda, thilɛ mi ca cak la̱t ni jɛ thi̱n kɛ jɛn mi cual kɛ Nuer zone. Kä ti kua̱r Nuer diaal ti la Nuɛri dee kɛn car kɛ ɣöö dee kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ zone. Mi wä kɔn kä Wanthɔa, a wä kä Tiɛɛr Gol kɛ kui̱c ɛmi ni kä Ka̱n Ka̱n. Thilɛ mi ca cak la̱t ni jɛ bä cäŋ ɛ kɛl, ɛ kɛn duel ya̱n kɔn tëë wal run diaal. Imagine ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 36 to 37 ɛn tämɛ kiɛ 37 years. Thilɛ run dɛɛp kädɛ. Ɛnɔ. Dee lar ɣöö dɔ̱ŋ tuɔɔk duel gɔ̱rkɛ ta̱a̱ kɛ run bärɔw. Ɛnɔ. Kiɛ ta̱a̱ kɛ run wäl. Kɛ run diaal ti kɛn kua̱r kɔn diaal dee kɔn dee thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn wec dee kɛn lat kɛ jɛ. Dee thil gua̱a̱th, dee thil gua̱a̱th mi dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ jɛ ba wi̱c ba jɛ rialikä kiɛ ba wi̱c ba jɛ la̱t. But ti gua̱a̱th in duŋdɛ ɣöö la tiɛɛl kɛn nyi̱r tin kɔn ti kɛ nuääri kä ro̱diɛn. Kɛ ŋäc kɔn nuääri ti kɛn ko̱ri kä kam kɛn kä ro̱diɛn. So nɛmɛ jakɛ nuääri kɛ ɣöö thil ni bi kɛn ɛ la̱t rɛy wecdiɛn cu mɛn tämɛ. Mɛni rɛy wi̱c Kakuma bä thil mi ca la̱t thi̱n. Nothing, ɛ zero. The same thing goes bä kä South Sudan. Kɛn wi̱i̱ nuääri kɛn kɔn la nuääri la politician thil mi ci kɛn ɛ la̱t. So nuääri they are doing zero work. Rɛy tëëkädiɛn kɛn iti kɔn ti la kua̱r nuääri. In general thilɛ mi lät kɛn. A jɛn ɣöö jɛn a kɛ bieyni ti gɔw. Nhɔkni ɣöö ba kɛ kɛn kuäär cäŋ la̱t mi la̱t kɛ thil rik. Ci mi tɔl la̱t bi rɔ cu liak, but thilɛ mi lät i̱, there's nothing mi nyɔk lät ni jɛ. Bi cu go̱r bi ji̱n a kuäär kɛ ɣöö ca ŋa̱c. That is what is important kä nuäärä. That's what I know. When ca ŋa̱c bi go̱r bi ji̱n a ŋu, bi ji̱n a kuäär. So go̱r jɛ message mɛ dee wä kä yɛ. Mi ciɛ jek, bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Can go̱r jɛ ban lɛn nuääri kä the no. Bi kɔn liak ni run kä thil mi gɔaa mi lɛt kɔn kä kɛ. Ɛn bia tekɛ mal, ban jek mi dɔ̱diɛn. Ɛna bye bye.